Moshikulundungu omo nee mu na eenghambe edi domavava omadiya nomilungu domapolo da tonywa da fa omaluvela. Ava ovo noonamutuka tanambele, ovapiya vokuya moita nomona waNepepela. Nge wa hange ve ku taalela nena kala u shi kutya emanya itali fiiwa la londa kulikwao, nongeenge owa hange tali ku kwenene, nge owa hange wa kofa, meemofi ou na okunuka mo, nongeenge owa pashuka nena ou na okukonga ouholameno. Neputungu ta pe omadila aye a lye, ye te a lombwele ta ti, Paife ohandi i manga keumbo laWashikuti oku opo tuu konguloshi ndi shiive okushuna ko nawa ile mongula inya. Ndee ohandi kushuna ko nawa ano handi shuna ko nawa umwe punye opo kakele ove ito kwatelwa mo nande. Ta ulike nee edila linya va londele omafiku aa voonakandjebo. Ta twikile ta ti ove ouna okufuda po shaashi owa domokele ngoo angalevava fiku linya. Ohatu i ngoo natumbei ngoo ou, osho Neputungu a popya ngaho nokushuna mokatungu kaye e ke lilongekide okuya keumbo laHashikuti. Fimanekwa.